Et vole titi titi titi. Mais quelque chose a décidé de les arrêter. Il fait sombre maintenant et ils se heurtent de partout. Ils finissent par se faire attraper et sont mis dans une cage. Mais ils commencent à dévorer la cage. Puis attaque à nouveau, attaque des titis. Attaque des titis. Tu arrêtes, ça arrête. Arrêtez-vous, c'est ainsi que les perruches ont pris le contrôle de la maison. Elles nous picorent comme des vers et nous dégagent de chez nous. Elles finissent même par manger Valentin tes seuls bouchers.